Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Ito ititimek tinamnama, may sa timek ngagpupukaw ani Apo Isus umay manen, ag sagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem ti dalan na imbag nga oras yu gagayem, daytoy manen toy pagayam yu ti radyo, Pastor Vic Ariola III. Kabkablawan na kayo ti naimbag nga oras yu sa dinuman apag-orasan ti lubong apagdengdenggan nyo. Agyaman kami katigiti ado akadaraan nga Ilocano, ngagdengdengeg isa dinuman nga suli ti lubong. Agyaman kami met katigiti panangipakamuyo nga iparparanod ken ipadpadiguyo met dito nga programa katigiti kakabagyan nyo, gagayem nyo, katrabahuan nyo sa dinuman nga lugar. Nga pakadanunan dahito nga broadcast tayo. Adan ti prayer room nga naisad nga agpaay katigiti amin nga mayat nga pakararagan katigiti kakabsat nga tarigagayan damet ti may kararagan ti prayer room. Makita yun to dayta iti Facebook. Agyaman kami katigiti dadumang nga nagkidaw rinugyan min ngayong karkararag dagitoy nga in request you no inkid daw you tapno dagiti prayer warriors ti timek tinamnama mabalindamet ngay kararag dagita na isang sangayan na kiddaw ti kararag ti programa timek tinamnama ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries manipod ditoy Loma Linda, California, USA. Ti programa timek tinamnama ket manggigan manipod ti stasyon ti radyo Asia Pacific Airwaves DGHT 77.7 FM, The Voice of the Pacific. Kahit kung ipakamu kada kayo gagayem nga ti DGHT FM nga iso nga pakay pablaakan ti programa tayo timek tinamnaman paset itan ti Adventist World Radio sa dinuman nga network iti Adventist World Radio mabalin yu nga manggagan dahito yung programa dahito yung Timek ti Pasipiko Asia Pacific Airwaves kastamet kadwa tayo meten ti Hope Radio may so iti paset iti network ti Hope Channel. So kada kayo nga dumdumngeg iti programa timek tinamnama idaydayo tayo kini Apo Dios tapaset tayo ti Adventist World Radio ken kastamet ti Hope Radio nga ipapay kada kayo ti Seventh-day Adventist Church. Agyaman kami tadakay dita ket ita agkararag tayo. O Diyos mi amanagayat unay anyan nga nagimbag tamabalin mi manen ti agadal kadagiti napateg asa saom. Ikurarag ko Apo dagiti ayaten akakabsat. Sa dinuman nga lugar iti lubong nga pakadanunan daytoy nga programa ti radyo timek tinamnama. No dadaman nga agladladingit liwliwem ida. No dadaman nga agkasapulan ti tulong Apo ipaay mo dayta nga arayat. No dadaman Apo nga sangsangwenda dagiti ibakbaklay adadagsen iti biag pangasim Apo tumulong ka nga mga wit ken mangikat dagiti dadagsen nga awiten da agyaman kami launa iti daytoy kanito tamabalin mi manen nga ibuksilan dagiti pinanid tinasantuan nga surat tapno mabalin mi nga dalan dagiti napategas sa hom sikan Apo ti mangbendisyon iti tunggal familia nga agdengdengeg daytoy a programa. Agsipud ta dinawat mi ida tinapateg anagan ni Apo may Jesus.
Amen. Idi adda ni Apo Jesus dito'y rabaw ti taga in sermon na nga addada digiti tattao nga saan nga mangikaskasaba iti pudno. Ikaskasabada iti ulbud. Kas kunayan tinasantuan nga surat nga addada digiti ulbud a mamadto. Ket inlawlawag ni Apo Jesus gagayem amin na maag ti pamati no saan nga anuruten dagiti doktrina ti pamati nga ikasabay ti Biblia. Anyan lang nga ikaskasabata iti kinapudno ngem ulbud met ulbud taypay nga mamadto. Kas kunayan tinasantuan nga surat ket iyarig na ati managdengeg ken dagiti managtungpal ti sasauna ti makunkuna nga masirib a tao nga isukas ibaga tinasantuan nga surat na muy dayjay pangarig nga iti dayjay tao nang bangon ti balay na ti rabaw ti bato. Saan nga natwang ti balay na oray may dagiti napigsa nga angin tudo ken bagyo layus. Ngem nayarig ti daytoy a pangarig kadagiti kadwan nga ti panagpamali da parparapaw nalukay agsipod ta binangon da iti balay da iti darat
kas mayarig ti dayjay nga tao nga managdengeg ken Kristo ngem saan nga nasayaat iti panagbiag na ta dinengeg na ngem saan na met pagbiagan. Dinengeg na ngem saan met nga nagtungpal akas ko na yung tinasantuan nga surat. Amuyo dayjay tao nga nagbalay iti dayjay kadaratan. Natuang ti balay na iti panawen ti bagyo. Nayayos iti danom. Ket nayangin gapu tanalukay ti pundasyon nga panakaysaad ken panakaypasdek dayta nga balay. Talaga gayem ati kinamanakem nga panagdengdengeg panagtungpal kadagiti sasaw ni Kristo. Pagbiyagan dagiti mangmangeg tay tinasantuan nga surat, oray pay daytoy pagdengdenggan nyo a radio wenno Facebook. Amuyo gagayem kahit kung ipakam mo nga kasta iti panagpamati. Mayarig kumati panagbiag tayo. Kas iti dayjay tao nga nagbalay, iti dayjay makunkuna arabaw ti bato. Kiti pundasyon dayta apamati. Dinto matuang, dinto mayagos, dinto marakrak, no dikit agtalinaed, nga isu nga may pasdek. Gapo ta isu na imula ti pamati na kinayapo Jesus. Dinengeg na ket pagbiyagan na dagiti sasaw ti Apo. Ket isu naragsak nga agtulnog, agsipod tati manubot na ni Apo Jesus isu laeng ti pangalaan na iti direksyon ti panagbiag na dito'y rabaw ti daga. Kasano hindi nga insungbat ni Apo Jesus iti umili, iti adu dagiti tattao nga mangkwes-kwestiyon wenno agdua-dua dagiti doktrina nga ibaga tinasantuan nga surat. Iti Matthew Kapitulo 7, versikulo 28 ken 29, gagayem kinunana ti kastoy, ket idiya ni Jesus nalpasnan dagitoy asasaw, dagiti adu at tattao nagsidao dati insursuro na. Tayo insursuro na ida akasla at daday jay pan nakabalin na ket saan akas kadagiti skriba. Mas daw day dita amin nga isaw ni Apo Jesus kanakaskas daw. Adu dagiti tattao agdengeg maragsakan da agsipud ta da nga sipupudno mangted ti inspirasyon kadagiti tattao kadagiti aldaw ti panagdengeg dati sasaw ni Apo Dios. Adda dayta apan nakabalin. Inton manggagantayon ti sao ni Apo Dios. Agtultuloy dayta nga pan nakabalin ni Apo Jesus ngagtrabaho kadagiti puspuso tayo ken panunot tayo tapno si ayatan nga mga rakop punno ngala wenno awaten tayo nga si bubuslon dayta nakaskas daw nga ayat ken sasaw ni Apo Dios nga agpaay kadagiti kararwa tayo. Ni Pablo, ibalakad na ditoy libro ti Corinto, no kasuno nga may simiento dagito nga pamuon nga ad-adal nga agpaiken ka ken kanyak gayem. Anya ti kuna ni Pablo nga simiento wenno pamuon ti intay panang bangon dagiti pamati tayo ken ni Kristo. Iti muna nga Corinto 3 versikulo 11 kinunana ti kastoy, awan ti makabalin nga mangikabil ti sabali a simiento no dilaeng ti naikabilen nga isu ni Hesus Kristo. Ti madiken hanga nasayat kagayem. Adu tatta dagiti tattao nga may kaskasaba nga subsobraan da dagiti ibut-butaw-taw daw wenno iprok-proklamar da may papanti sao ni Apo Dios. Dumaket apay nga imbintuan tayo dagiti kapanunutan wenno patpatyen tayo nga saan nga may batay tinasantuan nga surat. Adu tatta dagiti tattao gagayem nga may kaskasaba ngem no papantayo kadagiti pamuon iti sursuro da hanmet nga gapu iti nasantuan nga surat. Agapumot kadagiti kapanunutan da. Alagat adalan tayo ito, madamdama nga adda pagad kadagiti mangkisay ti sao ni Apo Dios.
Kastamet ka nagijay, mang subsobra nga na inayunan da. Uray saan nga iso da itatin suro, tinasantuan nga surat. Gagayem, awanen, ti sabali ko na ditoy. Awanen ti makabalin, mangikabil, ti sabali nga simyento. No ni Apo Isus impanda na ita nga pundasyon ti kinapudno, iso da ita ti kinapudno. Sangkit di nga kinapudno, nga parparaw-paw. Uno kinapudno, nga iso, nga da nga kapanunutan laeng ti tao nga hanen, muten nga kapananutan ni Apo Dios. Ni Apo Dios kunana ni Pedro, nga adda iti naisang sangayan nga pamati ngagtalinaed aging gana ti panungpalan ket deti paneknikan ni Pablo. Ora ni Pablo kunana awanen ti sabali nga simyento, awanen ti sabali nga pundasyon. No dilaeng iti ingkabil ni Apo Isus sa kinapudno nga awanen ti sabali nga pagbiyagan no saan nga gapulaeng kiniaputay nga Jesucristo nga mangisalakan kada tayo. May salakan ka di ti tao nga saan nga mamati ti kinapudno. May salakan tayo ka di gagayem no saan tayo mamati ti kinapudno. Ija may kadungat ti Salonica 2 versikulo 13 nalawag ti kunana iti kastoy ngemre bengmi ti agyaman akan kanayon iti Dios. Gapu kada kayo kakabsat nga dungdungwen ti Apo agsipud ta pinili na kayo ti Dios nga agbiag nanipod idi punganay. Amay paay ti panakaisalakan, babaen ti panakasangtipikar, iti espiritu, ken ti pamati iti pudno. Wen gagayem, may salakan tay laeng, no pagbiagan tayo day diya kinapudno, nga gapu ken ni Apo Isus. Awan ti makabalin nga mangisalakan ti bukod na gagayem. Awan pa ti mabalin nga sika nga ama may salakan mo ti entero nga pamilyam. When isalakan mo ni bakit mo, when iti anak mo, gagayem may sa nga sumango tayo. Iti panagpamati tayo kini Apo Isus. San tayo nga mabalin nga isuno ti entero nga pamilya tayo. San tayo nga mabalin nga isuno ni bakit tayo wenno nilakay tayo. May sa nga sumango tayo kini Apo Isus. Ket may isa met ti panakaukom ti tunggal may sakas kunayan tinasantuan nga surat gagayem. Haan nga package deal nga kunana ti Ingles. Haan nga gaputasikan ti pamati ket kunam to syakton ti mangkibin kada kayo, mangawit kada kayo no mapantay yung langit. Ada pa niya pagsasaw dagat, ala mapangka makigimong. Tas ikanton ti mangisuno kada kami. Kumput kami ton tasakam ton mapangka yung langit. Hanga mabalin gagayem. May sa sangwen na ti panakaisalakan na kini Apo Isus, may sa awaten na dayta nga ayab ti panakaisalakan. Tapnumadan tayo iti biag nga agnanayon. Nalawag kunana toy gapu kada kayo kakabsat adungdungwen agsipud ta pinili na kayo ni Apo Dios nanipod di punganay amay paay ti panakaisalakan babaen ti panakaisan ti parahanay baga pinilik ti pamilyayo. Pinilik iti barangay yo, wano iliyo, isalakan kay amin. Haan? Pinili na kayo, may datag, tibiyag tayo. O bawat na ita kinapudno kini Apo Isus. May salakan ka diti tao saan nga mamati ti kinapudno, saan na may salakan. Nagijay lang dumngeg, iti damag, nagijay lang tataw ngagbabawi da, ket awaten da ni Apo Isus, ipudnuda, ket agladingit na kadagita basbasol, awaten dan ni Apo Isus ti pamati, paglikodan dan dagita abasbasol, dandana a kinadakes ti naglabas, ket mapandan kini Apo Isus, ket walain niyo dayta, na sistema wenno metodo, iti addang ti panakaisalakan, when may salakan kayo, no mapan kay kini Apo Isus, baybayan yun ti kinadakes, naglabas kada kayo. Uroy ti dayto akan ito gagayem, awaten na kayo ni Apo Isus, pakawanan na kayo. Ket pagbiyagan tayo ti biag ni Apo Isus, manipod dayta, kadagitoy apanawen, iti dayto metlang oras no mangegyo ti ayab ni Apo Isus, ti panakaisalakan. Isalakan na ka. Ket ituloy mo dayta,
akinamatalag gayem, ket ni Apo Dios. Isalakan na ka, ket ipan na kanto ti maysa nga lugar, nga awan ton ti basol, nga sadyay kadwatay ni Apo Isus. Isalakan na tayo met tinaldaw-aldaw. Isalakan na tayo babayan ti panakabalin ti basol, nga isu, mangsabsabrot ka dagiti adu nga tattao. Ni Apo Isus lain nga mapangkaken ka, mapangkaken kwa na, iti daytoy nga aldaw gagayem, ited na dayta nga arayat, ited na dayta nga pakawan, ited na dayta nga pananglaon ken ka, ngagbalin nga anak nan, manipod ita, aging gana nga umay, gagayem anyang nga nagimbag, tiyag pamati, kinumawat ti sao ni Apo Dios. Amuyo, impalagipay ni Pablo, anapili dagiti agbasbasak ken kuana manipod iti punganay. Anyan nga nagimbag nga ni Apo Isus. Tainted na dayto akinapuno kada tayo. At dati maysa nga manurat ket kinunana nga inton datayo lukiben tayo dagiti pinanid tinasantuan nga surat. At dadamet dagiti angheles ni Apo Dios kadagiti abay tayo nga isu nga mangkitkita ken isursurat na pay dagiti kinapudno nga basbasaen tayo ken patpatyat yo ay naging bagkit din. At dapay gayem dagiti angheles ni Apo Dios nga umararabay ken ka inton rugyamon ti agadal ken agbasa ti sao ni Apo Dios. Wen gagayem ti panakasantipar babaen ti Espiritu Santo agpaay dayta kadagiti umawat ti panakapili da babaen ti pamati da ken ni Apo Isus. Awisen kay ta gagayem nga agbiag nga dumngeg ti sao ni Apo Dios. Agbiag ti pamati. Mataginayon dayta nga pamati. Tapno inton umay dagiti panagsubok wenno panakalilaw wenno padas iti biag. Saan dayto nga matuang akas dayjay balay. Nga nagpatakder, nay saad, uno nagpatakder, iti dijay kadaratan, na di may tilayos kinapigsa nga angin, napukaw, nayayos, dayta, abalay. Kasta ka titi klase, apamati di kayat yu. No saludsudan nyo kanya, kayat ko, nga patakderen ti balay ko, iti rabaw ti bato, nga sadyay agtaginayo nagsipot ta ni Apo Isus iso dayta nga bato ti pundasyon iti pamati tayo. O Diyos mi ang managayat po. At dada dito ay nagitayaten nagagayang nagumdumgag dahito yung program. No nanggagandan ti kinapuddo kat sandapay ngay masidagken ka tulungam ida at aramidan dahito nga desisyon ti dahito nga aramidan dan ti umay ken ka kat kunada o Apo awaten ka nakasman lubog. No, dadatata, dagiti daddo, mga nakaamunti kinapudno. Kahit damit ti mabalbaliwan, paglikodan dan, dagiti dandana anasipnget, dandana nga naulpit, dandana amanagbaso. Awaten kami. Pitutin na kami. Maniputin na yung basura na kasasaan. Kahit pasantuay mo ti panagbiag mi. Ket matan kami ti biyag anabalbaliwan ket tulungan na kami Apo at ito yung addang aramiden mi ket agyaman kami launay tanamuan mi ti kinapud agsipud ta umaw-awag ni Apo Isus kada kami tinaytig ket sumbatan mi daytan naya agsipud ta dinawat mi dati napateg nanagan na po ni Isus. Amen. Gapuna jay langit, gapuna jay langit.